Pascua mikuyta tukuruptinkum Jesús rirqa Getsemani huertaman, chaypi mañakuq. Discipulunkunapas qatirqakum. Mañakuyta tukuruptillanmi sacerdotekuna soldadokunapiwan chayarurqaku Jesusta maskaspa. Jesuswan mikuq Judaspas chay runakunapa puntantam chayaykurqa. Hinaspam Jesusman asuykuspan traicionananpaq rimaykuspan muchaykurqa. Jesús riqsiykachikuspanmi nirqa: "Ñuqam kani", nispa. Chayllam runakuna qipaman suchuriruspanku pampaman wichiykurqaku. Chaymantam Jesús watachikuspan apachikurqa sacerdotekunapa jefen Caifaspa wasinman. Soldadokunañataqmi uyanpi tuqaspa paymanta burlakurqaku. Ñawintapas taparuspanku maqapaspanku uyanpi takaparqaku: "Musyakuy, pitaq maqasuchkanki?" nispa. Achikyamuqtañataqmi Jesusta Pilatoman aparqaku. Hinaspam acusarqaku: "Kay runaqa nacionniykupi runakunatam umachachkan", nispa. Ichaqa Pilatos Jesusta tapuyta tukuruspanmi chaypi kamachikuqkunaman nirqa: "Manam imatapas rurarqachu wañunanpaq hinaqa, asutichispaymi kachaykusaq". Aswanqa llapallankum qaparispa nirqaku: "Chakatay, chakatay", nispanku. Pilatoñataqmi runakunata agradaspan Jesustaqa allinsuta asutichispan entregaykurqa chakatanankupaq. Romano soldadokunapas kichkamanta coronata simparuspanku umanman churarqaku. Morado pachawan hinaykachispankum nirqaku: "Kawsachun judiokunapa reynin", nispa. Burlakuspankum laqichuparqaku. Hinaspam kikin Jesuswan llasaq cruzta apachirqaku Calvario pataman. Chaypitaqmi punta watakunapi Tayta Dios Abrahamta nirqa sapallan churin Isaacta ofrendananpaq. Hina chaypitaqmi Tayta Diospa sapallan kuyay churintapas chakatarqaku. Chakatachkaptinkum Jesús nirqa: "Taytay, pampachaykuy, manam yachankuchu imam rurasqankuta", nispa. Jesuswan kuskatataqmi iskay suwakunatapas chakatarqaku. Soldadokunapas Jesuspa pachantam sortearqaku. Chaynapim cumplikurqa Davidpa profetizasqan. Kimsa horam runakunapas qawarqaku. Kamachikuqkunapas Jesusmanta burlakuspam nirqaku: "Runakunatam librarqa, chaynaqa kikinpas librakuchunyá Diospa churin kaspaqa". Kay pacham tutayarurqa kimsa hora. Chaypim cumplikurqa profetakunapa nisqan: Diosmi qipiykachirqa llapa huchanchikkunata. Hinaptinmi Jesús qaparirqa: "Diosnilláy, Diosnilláy, imanasqataq saqirullawanki?" nispa. Jesusqa yacharqañam tukuy ima cumplikurusqanta, chaymi nirqa: "Yakunayawachkanmi", nispa. Soldadokunapas vinagrita quspankum burlakurqaku: "Judiokunapa reynin kaspaykiqa kikillaykiyá librakuy". Chaymi Jesusqa vinagrita malliykuspan rimarirqa: "Lliwmi tukusqaña, Taytáy, espirituytam qumuyki", nispa. Hinaspam umanta kumuykuspa espiritunta entregarqa. Wañuruptinñataqmi intipas tutayarqa, allpapas katkatatarqa, templopi santuario rakiq telapas llikikururqam. Soldadokunapa capitanninmi Jesusmanta nirqa: "Chiqaptapunim kay runaqa Diospa churin kasqa", nispa. Hinaptinmi soldadokuna Jesuswan kuska chakatasqa suwakunapa piernanta pakirurqaku. Ichaqa Jesustapas qawaykuptinkum payqa wañurusqaña, chaymi piernantaqa manaña pakirqakuchu. Huknin soldadoñataqmi Jesuspa waqtanta tuqsirurqa, chaymi pawaramurqa yawarwan yaku. Kaykunam karqa Chuya Qillqapa nisqan cumplikunanpaq: "Manam pakinqakuchu huk tullullantapas, chay tuqsirusqankutam qawanqaku". Chaymantam Joseywan Nicodemo cruzmanta uraykachispanku miski asnaqwan sabanata chapuspanku Jesuspa cuerponta wankuruspanku pamparqaku. Judiokunapa mañakusqanman hinam Jesuspa sepulturanpa punkunta sumaqta sellaspa soldadokunawan cuidachirqaku. Kimsa punchawmantam hatun temblor karqa. Señorpa angelninñataqmi sepultura punku rumita asurachirqa. Romano soldadokunapas mancharikuspam katkatatastin ayqirqaku. Jesuspa qatiqnin warmikunapas sepultura kichasqata qawaykuspanku hukmanyarurqaku. Chayllam iskay angelkuna asuykuspanku nirqa: Imanasqataq kawsakuqtaqa wañusqakuna ukupi maskachkankichik? Payqa kawsarirunñam. Yuyariychik, huchasapa runakunamanmi huykuwanqaku chakatawanankupaq. Ichaqa kimsa punchawmantam kawsarimusaq. Hinaptinmi yuyarirurqaku chayna nisqanta. Chay tardeykuqllatam chawpinkupi Jesús rikuriykuspan nirqa: Hawkayay kachun. Paykunañataqmi mancharikurqaku alma kasqanta piensaspanku. Chaymi pay nirqa: Qawaychik makiykunata chakiykunata, llapchaykuwaychik, ñuqapunim kani. Almaqa mana cuerpoyuqmi, mana tulluyuqmi, nispa. Lliw kaykunam sucedekurqa nisqayman hina, Moisespawan profetakunapa hinaspa Salmos libropi ñuqamanta qillqasqakuna cumplikunanpaq. Hinaspam yuyayninkuta kichaykuptin entienderqaku Cristoqa ñakarispan kimsa punchawmanta kawsarimunanmanta, chaynapi maypiñapas Jesuspa sutinpi willakuptinku runakuna huchankumanta wanakunankupaq. Qamkunañataqmi willakunkichik kaykunata. Jesusqa achka runakunamanmi rikurirqa chiqaptapuni kawsarimusqanmanta qawachikunanpaq. Hinaspam kamachirqa discipulunkunata: Tukuy hinastinman rispaya kay allin noticiata willakamuychik, nispa. 40 punchaw pasaytam discipulunkunaman nirqa: Chuya Espíritu qamkunaman hamuptinmi atiyta chaskinkichik. Chaymi ñuqamanta willakunkichik Jerusalenpi, Judeapi, Samaria, hinaspa kay pacha cantonkama. Qawachkaptinkuñataqmi Jesusta Dios huqariruptin, puyu ukuman chinkaykurqa. Hinaptinmi iskay angelkuna paykunata nirqa: Imanasqataq cielota qawachkankichik? Kay kikin Jesusmi hanaq pachaman huqarisqa hina waknalla qawachkaptikichik kutimunqa.